pan khat vei muak kik ung. Tuni kigen ding thu in ah fiber thu hi. Kigen ding thu ah lutsuk pah leng, tu-in ah network zom ding hi leng, a masa pen in ah i ngaihsut ding in ah wire tawh zom ding maw, ahih kei leh wireless tawh zom ding maw cih ngaihsut masak kul hi. Tuni i kigen ding thu ahih leh bel wireless lam hi masa lo zaw in ah wire lam gensuk zaw ding hi hang. Wire tawh zop ding sungah zong ngaihsut beh lai ding om in ah, tua in ah bang hiam cih leh copper wire cable tawh zom zaw ding maw, fiber cable tawh zom zaw ding maw cih ngaihsut kul leuleu hi. Copper wire cable thu gensuk leng, copper wire cable ah zong pen Cat 5 le Cat 6 om in ah, Cat 5 i speed pen 100 Mbps ciang bang hi in ah, Cat 6 ciang a pen ama speed pen 1000 Mbps ciang bang tai zo hi. Tua ahih ciang a copper wire cable zang ding hi leng i huang sung hi, ei local sung bek ciang ah kizang thei bek ding hi. Fiber cable tawh zom ding leng bel gamlapi tak kizom thei. Fiber cable zong pen a namnam a om lai. Tua bek tham lo a pen connector tuamtuam zong tampi om lai hi. Fiber cable pen copper wire cable dan a electric signal tawh a pai hi lo in ah, light i cih khuavak tawh a pai ahih ciang a data i a paina speed pen copper wire cable sang a a zah tampi a manlang zaw hi. Data te khuavak tawh a pai ahih ciang a pen second 1 ciang a pen tai 186,000 bang pai zo leuleu maw. Tua ciang a hih fiber cable te pen internet i zat theih nang a kizang bek tham lo in ah, i inn a i zat ahi, i thuah ahi CCTV te tawh zong kizom thei lai in ah, tua bek tham lo a TV channel te tawh zong kizom thei lai hi. Fiber cable zang ding hi leng pen copper cable sang a a bei zah tam zaw. Tua ban ah fiber cable zop nang a tools tuamtuamte kisap beh lai maw. Fiber khat le khat kizomsak ding hi leng pen splicing set kisam in ah, khat le khat tawh kizopsakna pen zong splicing mah kici pah maw. Fiber cable in ah bangci nasep hiam cih en suk leuleu ni maw. Fiber cable in ah bangci nasep hiam cih leh digital signal pen light i cih khuavak tawh khel in ah na semsak cih dan hi. A neu mahmah i samzang sang a zong a neu zaw glass i cih man sungah khuavak i kongtak ti tawh na sem maw. Light tawh nasepna hi leh bel mode nam nih mah tawh na sem in ah single mode le multi mode kici maw. Single mode pen ciang a pen hi leh one direction tawh pai in ah amah pen lisa bek tawh tangtak a pai pah maw. Multi mode leuleu ciang a pen two direction tawh pai in ah amah pen LED tawh pai maw. Single mode pen gamlapi tak pai zo zaw maw. Copper wire cable dan mah zong hih fiber cable pen zong a na chet nei in ah bang dan hiam cih leh a gamlapi a pai khit ciang a pen hih light khuavak i cih i gongtat tih hang ahi zong a, a dang interface hang ahi zong a, khuavak pen tawmtawm a ong mial ci ding hiam aw, ong vak pha lo tektek in ah, tua dan a ahih pen dispersion kici in ah, a lim pian cincin khuavak pen kitheh zang maw. Tua dan a kici in ah, tua dan a ong hih ciang a pen data te pen tung zel, tung lo zel cih dan. Tua dan ahih kei leh lah data te man lo cih dan a om nuam thei maw. Tua dan a man lote cih dan, tua dan a data te tung zel, tung lo zel cih dante pen a bawl theihna pen topology cihte zong tu-in ah kibawl khin ta maw, kibawl ngeingai khin ta hi. Single mode fiber pen Singapore le Kawlgam dan a gam tampi tak a kigamlate kizop nang a kizang in ah, multi mode leuleu ciang a hih leh bel tai 5 pan tai 7 kigamla cihna munte bek ah kizang leuleu maw. Tuni kigen fiber thu pen hih ciang hi in ah, lungdam mahmah ei. Mailam ah zong kimu zelzel ni ei le.